Khristawui mingli salam khami eina ngasoda TBC Checkon wui mathun sāda yangda khalei viewers saikorali ringkaphā salam chiphundalei. Na achina khare sāsākha kala TBC Checkon li ngasunngaiakha channel hili follow sāmilu. Kala azingli mida khalei link hili zangda follow sāmilu. Ithumna ning wuklung sāmathākhuida achiwui chānkaphang hi nganārumshitsa. Saikorali sokhami ngasāranu. Rāzangkahai saikora kala media li ngarumda khalei kachivali latluishitta zimiksho hiwui ringkaphā salam sāluishitdalei. Ithumwui service timing hi mangacheilākmanei, pung 8li haophokchingdalei. 9li haophoklala kateowa huida rāra ithumwui Tangkhulwui khangachā. Chieina ithum service timing chang hiya, ishi taoda pung 8 hi huihainei. Changkhatva, aruihonva. Kha thālala ithum tāda pamda khaleibing vangla phaninglaga service timing hi as it is 8 eina pung 8li haophokra. Kha kashap eina tangda 8 atam chālāk eina haophok khavai sāsei yarui. Na ithum Varivarali punctuality, atam singkathei hi einala Varivarali honor sāpai. Chithāda sāda ithum service pung 8li chapta haophok khavai, 7:45 or 7:50 kathāva church alungli pamser rai sāsei kaji hi avāva kala ithum yaron ngalābing saikorali chi latluida vaomalan khangai sānei. Thuikahai Sunday li ithumna Paul eina Silas anina chotlāk kahai atamli ani khalatta kathāda encourage sāngarokkhala, katomngarokkhala kaji maramli phaningrumhaidalei. Arui ngathor latluishitta chiwui series chili mi khaniniwui series zatda khaleina aruihon hi. Chili Peter eina John aniwui ministry li ani khalatta kathāda katomngarokkhala kaji maramli latluida yanglaga aniwui khararchan chi pāngarumlaga ithumli arui ngathor aniwui khararchan eina Varivarana khi tammi khangai do kaji chila ithum reflect sāyangkhavai sāsei kaji hi hāngngai. Peter eina John wui khararchan Bible li tarākhali samphangra, apam kachungkhali samphangra, kha ithumna yangda khalei segment akha, Acts chapter 3 and 4 li zangda khalei khararchan chiwui eina tamra. Acts chapter 3 and 4 li zangda khalei event akha, aniwui ministry li shokkahai otshot akha, chiwui khararchan chi eina khuishoklaga aniwui maram hi tamki kajinei. Chiwui vang eina hiya character study maningnei. Kharewui thāda ithumna Solomonwui maramli, Solomonwui Bible li kazang katong awui information, awui khararchan eina study kasā maningnei kha event, event, event shokkahai chiwui tuipam chi ithumna khaishoklaga chi yangngarumkhavai sāki kajinei. Church haophok thathar atamliva shitkasangabing chi avavamang mazatsāmana chi. Avavamang mazatthuihaimana chi, partner semsera chi. Amang kazat kaji hi ashama akha amang zatlaga amang kongluihaiakha khipāna khangmathotra, amang zatlaga amang sikafu kachot atamli, persecution li, rekkakharekli vāzanghaiakha, ali khipāna khangmathotra kaji hi saklāk eina khuisai chi. Haophok thathar, church haophok thathar, early church atamliva. Chiwui vang eina shitkasangbingna pair up sālaga zatngaroka da hānga. Chi ithumna chonangla Paul eina Silas, Aquila and Priscilla wui tarākha ithumna tamrāmamanda khaleiwui alung chili kathei chi chibing chinei. Pair up sālaga athumbing hi zatda preikhani zatkha zathaira, maningakha ngasotnao khani chākhuilaga zatkhangarok atam chi leisai chi. Katom khangarok darkar sālāk kahaiya atamnei. Kala Varivarali shitkasangabing, Jishu Khristali khuikasangabingli Romewui khamunga kachungkhana phāda khalei atam sāhaoda, chili Sadducees bing, Pharisees bing, kala pāngmon khareibingna rekkharek khavai, khayon phāthat khavai ngarānda khaleiwui atam sāhaoda ning ngashalāk eina zatsai da hānga. Ithumna Acts chapter 3 and 4 wuili kapā atam tharan, Peter eina John na ngarumda ministry sākhangarumwui khararchan akha samphang ko. Laga chi arui ngathor Peter eina John hi khipā do? Jishu Khristawui sākhangatha, sākasāpa khanilāk ko. Khangatei Peter, khangatei John maningna. Jishuli kathumshida kahatapa chilāk ko. Na kazat pamli zatra, na khalei pamli, na kathi pamlila thira da kahāng pa chilāka Peter. Tarali zatralo chieina tarali zatkhayang pa chilāka Peter. John eina Peter wui khararchan. Aniva ichamchamlāk kahai mina. Aniva khai kaphānaona, chithei chi. Khai kaphānao. Lairik matammana. Lairik katamnao maningmana. Khai kaphā sākasāna. Jishuna anili kaho atam tharan, khai kaphā chi horhailaga mi kaphā sāthuikahai. Aniwui otsak ngaheo khinga atam tharanli, ngateihāngngai jidalei aniva. Peter va malung pinglāka jidalei Peter va. Kala emotional la sālāka. Kachapla chapmerlāka. Malungla vātheilāka. Thāda maphaning phapha, maphaning kazakla thāda hāngshok phaphai. Outspoken sālāk. Matuishok phaphai. Kha John nava gentle sālāka jidalei. Taplāk eina machuk kazakda khamatuiya mina. Kala mibingna yangrālaga leishipailāk kahaiya Varewui pao kazat akhana jidalei. Aniwui khangatei chi. Peter pana tuipetlāka, matui phaphai. Mamachuk kazakla thāda hāngsang phangphada minala maleishimana. Kha John va taplāka, nemlāk eina matui. Laga ana hāngkashok tharan, machuk kazak zaklaga hāngshok haoda mibing tuikhuingailāka, kala leishipailāka hānga. Kha Pentecost zimikshowui thili Manglā Katharana, aniwui tungli Manglā Katharana khangachei akha khuirāmilaga transformation kahak akha khuirāmi chi khi do, Manglāwui khangarum akha khuirāmihaoda, ani ngateihāngngarok hailala, personality ngateingaroklala, Vareli sāngarum khavaiwui apong khuirāmihaoda ani ngarumda ministry sākazatna da hānga. Acts chapter 3 and 4 wui khararchan hi Jerusalem khorumshimwui ngavaili matakhak kahai miracle kasāwui khararchan mang maningmana. Kha hi eina Varena awui ministry mangā vāmei khavai, mibingli kathāda shichinlaga sākhala, Varewui ministry, Varewui mission kathāda mangā khuimei khavai, kachikathā mili, ichamchama mili shichinlaga ot sākhala kaji hi ithumli theingasaka. Aniwui khararchan chi maisā eina phaikhavai sāsa. Khare sāda, Vareshi ithumbingva manglārinwui discipline lila ngarumda zatphalungra jidalei. Christians walk together in spiritual discipline. Manglārinwui discipline jiakha khi do? Khareli yangngaira ishi. Manglārinwui spiritual discipline kaji hiva, ina kateowa hāngluika, khareli hāngngai. Bible pāngai thanghon mang kapā chi maningmana. Manglārinwui discipline kajiya, mapāngaimana, thālala pāphalungki kaji. Manglāwui kashak kazā sāhaoda pāphalungki kaji. Bible, spiritual discipline kaji hiva, church kāngai thanghon thāda, weather mathā thanghon kā, kāngai thanghon kakā pa chi maningmana. Makāngailala kakā. Chili sacrifice akha zangda maningmala. Makāngaimana kho, kakā phalungrali chang da discipline akha kahai. Spiritual discipline kaji hiya, pheisā chi taikahai vang khami maningmana, matailala, limit sāhailala, Varewui yarna da khaishok kathei chi spiritual discipline no. Thāda church kāngai thanghon mang kakā chi, thāda kāngai vang eina kakānda. Kāngai vang kakānda. Kataiwui vang khamida. Aja pāngailākla, thāda pāsida kapāmeida. Kha mapāngaimana, makāngaimana, mataimana, thālala miphalungrali, kāphalungrali, pāphalungrali kaji chi spiritual discipline. Iti tarākha mangluimara, chiya chonthang ithum tamhaira. Vareshi ithumbingva manglārinwui discipline lila ngarumda zata jiko. Ithumna Acts chapter 3 verse 1 chi kapā tharan, "Now Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer." Ithumna NIV kasingbingna NIV li pākha, "At 3 hours" da zangda leira. American Standard Version liva, "At 9 hour" da zangda leira. Kha ishi Tangkhulwui Bible hiva ASV, American Standard Version eina khalat kashok sāhaoda, ithumva 9 hour, kachiko, pung 9 da zangda leira. Hiwui, aniwui ngatei khangarok hiya khikha saklāk kahai maningmana kha, Hi biblical time eina modern time wui calculation ngateikhangarokwui vang eina Bible wui atamli khot kasā athumna atam yangkasā chi, athumwui sunrise 6 AM hi eina athum haokaphokna. Midday kaji hi, day zimiksho hi chithāda pung ngathor pung 6 eina haokaphokwui calculation chiwui eina rāhaoda. Kazing katun, ngathor pung 6 eina zimik katun chiwui alung chili zimiksho akha kaho. Laga ngayā chiwui eina pung ithumva pung 12 to 12 kaji chi athumva chithāda machāng. Chieina Jewish wui atam ngateikhangarok chiwui vang eina chithāda kazangna, china issue khikha maleimana. Kaikhali 3 hours da samphangra, kaikhali 9 hour da samphangra. Kha khamataiyapava anina seihā kasā atam rāhaoda khorumshimli vāi kajipa china khamataiyana. Yang, seihā kasā atam rāhaoda khorumshimli vāi chi ani. Seihā kasā atam rāhaira kaji thei chi, laga chiwui vang khorumshimli vāi chi. Pao kazatabingna phap tāshingkhui kahai akha chi khikhala jiakha, ministry sāra jiakha, Varivarali seihā kasā private devotion hi maleila ministry masāpaimana kaji hi theikazak zakhai da hānga. Ministry sāra jiakha, Varivarali otram khangathali zangra jiakha, seihā kasā eina haophokralamo. Varivarali rimeikapta devote sāralamo. Varivarali otram khangathali chikatfuralamo kaji hi, hi rimeikapta athumna theikazak zakhai da hānga. Chieina John eina Peterna khokkha sāya, seihā kasā atam tāhaira kaji atam tharan, aniwui devotional, aniwui quiet time atam, kala church li seihā sākhavai atam ngarānmi kahai, khokharum atam ngarānkahai chi horzakta theilaga chi miss masāmana, chili vāya da kahāng kasāna. Seihā khokkha sāda sāi, khokkha sāda akhorumai, khokkha sāda ningrin leilāk eina ot kachivali sāngarumsai. Aniwui ngasotnao kasā khamashit chiya, angayung chiya, kachi eina rākhala jiakha, Varivarali seihā sākhangarum eina rāi da hānga. Varivarali pokhangarum chieina rāi, Varivarali khorumkhangarum china anili nganai khangai, nganai ngasaka da hānga. Aniwui personality ngatei hāngngai, akhapana bang, bang, bang kaji mina, akhapana silent sālāk kaji mina, kha ani Varivarawui otram khangathali sakrumma. Kaja seihā kasā khalei tharan spiritual unity hi rāya da hānga. Timphālāklala, thangkhanida seihā sākhangarum maleilākmara jiakha, nashiwui team chili spiritual unity maleimara. Manglārinwui khokkha kasā maleimara. Chi maleithuakha otram mangatharumpaimara, masārumpaimara. Hili guitar khongda khalei, hili piano wui eina bass guitar la, acoustic guitar la, piano wui eina tune sākhui chieina, ashi kathum hi laa sāngarumkapaina. Chithākhamei eina ithumbingnala, Jishu Khristawui eina tune sākhuiakha, na ngatei hāngngai sālapai, i ngatei hāngngai sālapai, a chi ngatei hāngngai sālapai, kha Khristawui eina tune sākhui jiakha, ithum hi ngarumpaiya da kahāng sāna. Laa sāli ngarumkapai thāda. Chieina Khristawui eina rāda leilakha eina tangda, Khristali seihā sākhuida leilakha eina tangda ngarumpailāka. Chiwui vang eina staff ithumbingla, deacon ithumbingla, ringphālāk eina ot sāngarumka jiakha, rimeikapta sāki kaji hi seihā sāngarumra chi. Nashi deacon seihā sākhangarum maleila Varivarali otram ngathakhangarum kaji hiya masāpaimana chimo. Nashi staff seihā sākhangarum maleila Varivarali otram ngathakhangarum atam tharan gap kachungkha leihaisai chimo. Mangasunthui chimo. Phap matāngarokthui chimo. Misunderstanding kachungkha shokzālāki chimo. Seihā khangarum maleithuda church li mavāngaithui chimo. Nawui group chili marāzangngaithui jidai. Deacon sālala, deacon wui seat la makākhuingaithui jidai. Seihā sākhangarum maleithuda. Staff sālaga apam makhuingaithui jidai. Mangarumla, manglāva mangarumla. Otpamli khangarummeida. Seihāva masāngarumla. Chiwui vang eina ithumli saklāk eina kahāng chi, china wo. Varivarali otram khangathali kazangbingna, kala matailāk eina Vareshi ithumbingva, ringkaphā shimkhur ngasāngaiakha, nawui shimkhur chi seihā sāra jidai. Ringkaphā shimkhur ngasāngai jiakha chinaongarā, naongarā katonga hokhuilaga seihā sāra jidai. Nawui naongarāli seihā sāngarumli mungzanglāk kaji naomayarapa chi, naongalāvapa chiya, seihā kasāli mangarumlākthuda, ava nawui eina tālāk eina zatda jidai. shimkhurwui eina tālāk eina zatda jida va. Laga shimkhur shimli mung pamngaimana jida va, mung zangngaimana jida. Chiwui eina scholars kathemabingna kachungkhana hānga, Peter Drucker na hithāda hānga. Church leaders should cultivate unity before strategy. Church wui kathānabing, deacon kasābing hiya, staff bing hiya, strategy masemranglakha, rimeikapta administration masemranglakha, church wui ministry planning masāranglakha, rimeikapta athumna khi sārakhala jiakha, khokkha sākhavai hotnāphara jida. Church ministry ot manga hi sāvāsila, chi sāvāsila, chi sāvāsila da mayek strategy mayek phokranglakha rimeikapta manglārin khokkha sākhavai sāphara jida. Ishi TBC Checkon hi rarlāk kahaiya church akha ngasāda lei ishi Imphal li. Kha manglārinli kayākha rarra do kaji pa hina khamataiya dala. Ya, zingkum rarkahai pa chi kapainao da sai. Kha manglārinli kayākha rarhairakhala kaji pa chi measure sāsa jiakha, ishi church member bing hi seihā sākhangarum hithāda khangarum khokkha sāda khalei kaji pa chi sāra. Project chi singra, project chi sāra, chi pa chi singkara, chi pa chi singkara da ministry missionary hāngnganaora da tarākha mayekranglakha, masemranglakha rimeikapta ithum khokkha kasā kaji pa chi rimeikapta rāra kho, sāphara kho, strategy na mareipaimana kho, kha unity na reira kho da kahāng sāna. Strategy na mareipaimana. Kaja khokkha masākha strategy aremang sāhaowa. Seihā sākhangarum, worship sākhangarum eina khokkha kasā chi rāi ji kho. Jishu Khrista mazangla otram ngathakhangarum hiya thaklāk eina ngazanhaowa ji kho shingra. Chi kahāng sāna. Chiwui eina John eina Peter na Prohowui shimli khavā, seihā vāsākhangarum, akhorum khangarum, otram ngathakhangarum, rip rip ungvā sāda khalei saikora chi, aniwui differences kayākha leilala, ngateikhangarok kachungkha leilala, ani tacham taram eina mashit manolāk eina Varivarali otram ngathashapa da hānga. Kakhaneli Christians see opportunities to serve. Vareshi ithumbingva kachili ot sākapai lei, khipāli ngachonkapai lei kaji hi theishaphaowa jida. Kachangkhat Vareshi a chiya, kachili ot sākhavai lei, kachili mission ot manga hoda lei, kachili ishi church wui ot manga, ishi church na sāran kaji meili leili kaji theivākashap lei jida. Khokkha sāhai atam tharan, ithum church kachungkha, aja member kachungkhana ithumwui church wui manglārinli ngazankahai apam, kala mission ot mangali khangkhuikapai apam matheila, mamachuksangrokla, mahāngrokla, thāda ithumwui church wui mang, church wui sāda khalei khangachā chili thāda kazat kachungkha leipapama. Chieina ishi ithumwui assembly rārada lei. Ithumwui church wui maramli machuksangkhangai, manglārinla, phasārinla pai, ithum mission ot mangala pai, church na sāran role li makasā khalei kali leimei khala yangda, church member ithumwuina kapeingaroklaga, as, ojā chi kasā maphāmarala, chi pa chila maphāmarala kaji hi agenda la rāsangngaroklaga ithum half yearly, khanao hapta, ithum half yearly atam vāhaora dei. Chili ngazek khangarum atamla khuirāki jidei. Eina hikathā contribute sākhangarok, hoda khalei apam chili chipemsangkhavai phāmikhangarok chi hi, khokkha sāhaira jiakha chi rāi ji, khokkha masāmana jiakha chi marālākmana ji, mamachukngarokmana ji. Thāda church vākāra, unghaora, vāra, unghaora, vāpamra, oh, aja lecture mathāi, unghāngra, as aja mamathām, da unghāngra, kupaira. Ya, church li khavā atam tharan, ili leishida ngahānkhami, ili leishida samphangkhami, Checkon li khavā chi warm sālāk kahai welcome, shimli hankhaung, chi member bingna leishida ngahānmikhangarok chi, as, ringphānai, miss sānai, vāngainai, kaji church mang sāpaira do. Chi kaji eina rāra do, khokkha kasā, seihā kasā eina rāi jida chi. Ai, ashiwuili thangkha vākahai sāda khavānda, khipākhalila matheimasuilung hao, khipākhanala marāngahānmimana. Thāda athum theikhamasuibing lumlao phup, Ithum matheikhamashibingva thāda, khami thāda vākālaga shokthuihaowa. Ngasotnao sākhui khangarok. Mi kathar theiakha, yo, nashi kali pamdo, achina kharela, nashi kali pamdo da ngahānkhui khangarok. Ngahānmi khangarok kaji hi sāki kajina chi pastor mangna sāra da maphaninglu. Deacon mangna masāmara chi. Member katongana sāki kaji ot mangāna chi. Laga chi church growth kaji chili khaleina. Church khokkha kasā kaji chili khaleina. Nawui church li yaothuirā khangai, rā khangai kaji chili rāki kajina. Chiwui vang eina ithum chithāda sālaga ithumwui church hi akha eina akha katom khangarok ka church ngasāki kajina. Vareshi ithumbingva kachili ot sākapai lei, khipāli ngachonpaira khala da phāzatda, theiya, machukmiya, theivāshaphaowa, hoda khalei, wutda khalei chi, ngayanda khalei chi, theikashap kaji kachi eina rālaga jiakha, seihā sāngarumda khokkha kasā khalei tharan, kharāna da kahāng sāna. Acts chapter 3 wui 2 to 5 chi kapā tharan, kapharāwui eina shaishi kahai mi akha khorumshimli khamathā ngavei jidalei, Beautiful Gate chili rāpamchingki jimo, rāchipamhailaga ana langpongda rāpozā, laga mi akhana ngazinshong rāpamthuihao, laga akhama zimikshok chieina vamrai, laga chili rāpozā pammi jidalei. Laga thang kachida chithāda pammi jidalei. Kala chili, Proho shimli kakā mi, dharma rin kazata, manglā rin kazata, Proho shimli kakā, arui ngathor church rākā thāda, sor khangasai, kaching jida, thang kachida, Proho shimli seihā kasā mi kachungkha kāi jidalei. Kha kathemabingna kahāng, khipākhana shaikashi mipā chili khararchan masāmilākmana jidalei. Mi kachungkhana kānu kānvai, kha khararchan masāmilākmana jidalei. Kha John eina Peterna pheisā pokasā chi theilaga anina ali kathei eina, khaninina ngahānngailāk eina ngahānmiya jiko. Peter eina Johnna sense sāi jiko, awui needs chi. Ana darkar kasā hi pheisā mang maningmana kha manglāwui raikhamila darkar sāi, phasāwui raikhamila darkar sāi kaji anina sense sāshaphaowa jidalei. Chili kahāng sāna wo. Kali wutli, kali ngayanhao, kali chothao, kali khananghao kaji chi, chili kahāng sāda chi. Chieina Peter eina Johnna ali yangtitlaga hānga jiko. Kathāda hāngdo, inili yanglu, inili yanglu de. Chieina aniwui eina khikha khikha samphanglapai da ningsanglāk eina yanga. Expectation chang. Zatpozā sāna, chieina anina vākānla, mi tarā rākāna, mangahānmilākmana, kha a vākān, ani Peter eina Johnna vākānlaga, ali vāngahānmilaga, pheisā milu sei, ili zākhavai milu sei da kapo atam tharan, ana khi hāngkhala jiakha, yanglu, inili yanglu. Chieina ana, khikha milapai, pheisā sutshoklapai, sinā tang sutshoklapai da ngarai sāra. Expect sāi jidalei, kachikathā akha samphanglapai da ningsanglāk eina yanga jidalei. Pao kazata mibing atam chitharan, pheisā maphungzatmana, pheisā maleimana. Kha Varivarana awui vang transformation, mirin khangachei khuirākhavai ngarānhaisāya jiko. Pheipāng shaishilaga kapharānao chi, awui darkar sāmeikap kaji chi, John eina Peterna theihaowa jiko. Kapharāwui eina shaikashi de. Awui chihānkhavai maleimana, hopeless condition li leikasāna. Thāda pheisā pora mina pheisā miakha, kaji chi manga. Raira kajila maphaningsāmana. Kha ana expect kasā chi ili raimira da expect masāmana. Khikha khikha samphanglapai, ot yur sinā chungmeida milapai, ili yanglu kaji atam tharan. Kha chi masamphangla, hakmeikhar kajiya raikhami samphanghaowa da kahāng sāna. Hina ithumna khi tamkhuingasakdo, Varivarali katheiya shitkasangabingva, kachotabingva akhon shai jidalei. Peter eina Johnna kachota kakhananga awui akhon shai. Khorumshim zangkhavai ngavei sāhaida mi kachungkha rākun kānung kānvai, kha thādala khipākhana marāngahānmana. Ngashaida khaleiya, wuklung chotda khaleiya ning khipākhana marāngahānmimana. John eina Simon Peterna ngahānmi. Khararchan masai. Anina theishaphaowa jidalei. Sense sāhaowa jidalei. A chotda lei chang, a khanang lei chang, da sense sāshaphaowa jidalei. Nana doctor wuili nawui kakhanang kakazā vākhayang tharan, doctor china nali care masāphutla, kaji nawui report kharā, Mathāda examine masāla nawui report chi pālaga, oh, oh, oh. Da lairiknao kapimina na hi shailu laga hapta akha thili rālu jiakha, na vāluingaila? Mavāluingai, doctor pa chili. Kha doctor pana nawui report chi ningsanglāk eina yanglaga, oh, awui stethoscope nao chi khuishoklaga, khanānaoli sanglaga, amathiknaoli, khumkornaoli nganāmi. Ningsanglāk eina hithāda yangmilaga, ash, hithāsei, ari chi da kapimiakha, kazāt raihai thāla. Kazāt raihai thāda. Doctor pa chi kayākha themlapai. Nava ngasheilāk eina vā china, kha doctor china care khikha makhuila thāda. Ai, na chi khi kazā, ai, kathāda ngashei, ai, hi shailu yo, rārānaolu jiakha, khipāna shaingaira do ari chi. Sense sākhami, care sākhami kaji darkar sāna. Mi kachungkhana Proho shimwui ngavei chi rākānsera, mang care masāmilākmana. John eina Peter, Simon Peter na ali nganailāk eina vālaga khararchan vāsai. Miwui manglā kazāda khanangda khaleipa, phasā kazāda khaleipa chili nganāmida ngahākhami leiya. John eina Peter na chi kasāna, lumashanda leishida awui kachot chili phaptākhami. Leishiya ishi member bing, aringthor rākāda khaleibingla, Vareshibing, nali makazāmana, nali machotmana da ning tākhok mapampaimana jida. Nawui khongnai kazāda lei jiakha, na ning tākhok mapampaimana jida. Nawui khongnai kazāda lei jiakha, na, nawui khongnaiwui kakhanang kakazā chili na feel sākhami darkar sāi. Vānganākhami, kachot chili vāphungkhangachon kaji chi darkar sālāka kaji hi ithumli tamkhuingasak china. Church member wui alungli khipāna rachanglāk eina leido, khipāna thailāk eina leido, khipāna lonely sālāk eina leido, phaningkhami darkar sāi jida. Ngathumda chotlāk eina ngasheida ngahui kapam kayākha leido, khipā longdo, mamachukyānglākdo ithum. Chiakha iwui kachot, iwui kakhanang, iwui ringkaphā, iwui ringphākhavai, aja khi shaisi, akha makhi mangsi, kachimang machukla okthuingarokdo ithum hi. Khongnaili, church member wui alungli, khipāna chotkhala yang, khipāna ngasheikhala yang da machukkhami, sense sākhangarok, phaningkhami, khamachuk kaji hi ithum Vareshina sāphalungki kaji ot akhana. Achon nangli ina hāngala, body of Christ kaji hiva, na kazāhaiakha, a kazāhaiakha nala kazāhaoko, nali rāsāzāhaoko. Na kazā thangwon akhapālila sheishingasakhaoko, mararngasakpaimana jiko. Ithum mi Jishu Khristawui phasā kayākha sāhaoda, apharli kazāhai atam tharanli phasā katongkhana pangshap maleithu, yāpāng tekhai atam tharanli phasā katongkhana pangshap mashokrarthu kaji tākammi jida. Body of Christ kaji hiva. Church is the body of Christ. Chiwuivang eina namang healthy sālāk eina maokthuipaimana jida. Nawui khongnaina kazāda leiakha, khamā zāakha, nawui khongnaiwui khamā chi nana mitmira jida. Sāphalungki kaji ot aja Simon Peter eina John wui khararchan hi eina ithumli hi tamkachitheina wo. Peter eina John wui thāda, anina hunakha ngasāmda, mipā chiwui needs nganākhami. Hunakhamang khangasām, laga ali khararchan vāsākhami ngalangzālāk eina kānda khalei. Anina hunakha ngasāmlaga, aniwui khararchan, awui khararchan chi vānganākhami chiwui eina kathāda haophok jiakha, aniwui ministry chi chiwui eina haokaphokna jida. Hakmeikapta mashālāk eina haophokvākahai ministry chi, sheikashi naoli hunakha atam spare sākhami chieina haophokhaowa jida aniwui ministry journey chi. Ina hi pālaga, yu, rao khangarān. Nawui shimkhur reisanghaoki kaji hi, nawui shimkhur manglārinli thuksanghaoki kaji hi, nawui shimkhurna mission li, Varewui mission li sharuk khuihaoki kaji hi, ot kahakali donate kasāwui eina marāmana wo. Kha kachi eina rākhala jiakha chotmeikap kaji akhali awui khararchan nganākhami eina rāi jida. Chieina kathā, chiwui thili anina mi kachung, anina mipā chili raimikahaiwui thili, nganāmilaga mipā chiwui kakhanang kachot chi raikahaiwui thili, mi kachungkhana anili focus chi yangthuihaowa jida. Azing chi pāda shumakha, Christians give what they possess spiritually. Vareshinao ithumbingva ithumwuili khalei manglārin chi mi kateilila share sāmaronra jiko. Acts chapter 3 verse 6 li yanglu, kathāda ngahānkādo ana, "Silver and gold have I none," Peter na hānga, "I sināla lupāla maleimana, kha iwuili khalei chi nali khamina," chi khi do, awuili khalei chi khi do. Iwuili khalei chi nali khamina, hi khuilu. Nazarethwui Jishu Khristawui mingli ina nali ngakarthuida zatlu da kakasona. Jishu khamida. Pheisā maleimana. Silver and gold have I none, iwuili maleimana ko. Kha ina nali khami, iwuili khalei akha miga. Chiya, Jishu Khristawui ming singda nali kakasona, nali raihaoranu, na zathaoranu da kaso kajina. Kakhanang kachot, sikafa, chara lungli okthui kasā. Kapharāli shaishilaga pharā katāva pa. Akhalatta mazatpaila mina vamrālaga pozā kazata pa. Kachihān shimān kahai, shimān kahai mipā chi kharai samphanghaowa jidalei. Manglāwui pangshap eina ngachonshapra. Manglāwui gift iwuili leida khalei eina ina nali ngachonshapra. Kha pheisā einava ina nali mangachonrarmara. Lupā einava ina nali mangachonrarmara. Kha iwuili khalei manglāwui gift eina nali ngachonga da ngachonmiya jidalei. Atam chitharan paozarabingwui sinā lupā maleingayaomana ji. Kha athumbingna Jishuwui pangshap khuiphungda zata. Varena anili spiritual authority mihaipa chi anina mili pass on sāmarona, yaozata jidalei. Nazarethwui Jishu Khristawui mingli ina nali ngakarthuida zatlu da kakasona. Hili yanglu, focus chi yarui katongana athang kapo kazānaopali ngahān, mangahānkhami chi, ara anina ngahānmi chieina ara kakazāpa chi raihaoda ara chili pamkasā katongana Peter eina Johnli, yu, hipa hi khipāla khala yang da phāphokhaowa jidalei. Laga chi phāmashung azingnina asham hāngra, pātāshung kaji eina, Peter eina Johnna kateonao ot kasā chiwui eina ara anili mi katongana yangrālaga phāmana, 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 phāmana chieina Jishu vātheihaowa jidalei. Yarui katongana Jishu vātheihaowa jidalei. Kachiwui eina kharā khala kaji chi phākhavā atam tharanli Jishu eina kharā sāsai jidalei. Vareshi akha sāda ithumbingna Varivarāwui eina spiritually samkaphang pangshap chi mi kateili ngazan khamayāli miphalungra kaji kahāng sāna. Ura makhalei rakhong china mibingli tara mamikharar thāda, ithumla Jishuli khangasun maleiakha, Jishu eina longshokda khalei ura chi maleiakha, ithum khipākhali mangachonrarmara jidalei. Chiwui eina rimeikapta ila Jishu Khristali ngasunra jidalei. Simon Peter eina Johnna Jishuli khangasun khalei thāda, atam tāhai atam tharan, khokkha sāda seihā vākasā, vākhangasun, otram kathui khangarum, akho kharum thāda, ithumbingla Varivarāwui eina pangshap spiritual authority akhava pokhuiphalungra jidalei. Leisāra jidalei, Varivarāna ithumli manglārin kazatbingli misāra, kha nana mapokhuina, nawuili makhaleina. Christian lift people up. Varivarā Vareshinao akhanava, akhana, akhali khangmathot ngarok jidalei. Acts chapter 3, 7 to 8 chi ithumna pālu chieina, Peter, and he took him by the right hand and lifted him up. Kazāda shaishida pharāta tharawui eina, shaishida pharātahai awui pāng chi singkhuilaga khāngkahai khangmathot jidalei. Chili kahāng sāna. Awui yāpāng singkhuida khangkhamathot atam tharan, ngalāngda awui aphei, pheimikra, shaikashi chi phāhaowa jidalei. Paira. Ngalāngda awui phei, pheimikra shaikashi chi phāhaowa, his feet received strength. Awui pheili pangshap samphanghaowa, and he stood, nganinghaowa, and he walked, zatphokhaowa, and he jumped. Ana ngok jidalei. Ngalonglaga, and he praised God. Vareli masotmi jidalei. Chieina chili leikasā mi katonga china, kathāda shaishilaga pharātahai mipā china, hiyākha ringphāda ngalong zatpaira khala, kachiwui eina kharā khala kaji pangshap chi curious sānaoda, theingainaoda, phāphokhaowa da kahāng sāna. Doctor nawui kazāda khalei pam chi phāshokmihailaga mangahāmimana jiakha, khi sāvaira do? Nawuili kazāt hi na mathin kazāra ko jilaga mangahā chi, kazāhaira kaji mahāngmi chi, ari mamithu jiakha, khi sāvaira mangahāla? Kazāda khalei pam chili ana khangmathotlaga zatngasak kajidalei, kasolaga zatla kaji ko. Ava problem leihaira kaji thei. As ishi member va lungli, as ashi shimkhur problem leihaira. Ashila problem leihaira, ala problem leihaira. Youth wing chili, as a kakhanang chotlāk eina phungdalei, kaphaning kaidalei, ning maringkaphā leidalei, exam fail sāhai ning makatun leidalei, depression li leidalei. Machukmi khangarok. Khipāna machukmira do? Nana machukmiralāsei. Nana sense sāmira jidalei. Nana machuklaga sāra jidalei. Chamlāk kahai khararnaobing theisālala, "Make me a blessing" kaji laa leidalei. Nali mikahai chithāda milu, leikashi thāda sālu. Ithumna chi khalat kashok atam tharanli, "Nali mikahai chithāda milu, leikashi thāda sālu. Ngachonkhame makhaleiya ali, khangkakhui nawui otna sokhame sālu, sokhame sālu." Laa chi, "Make me a blessing." Ya, ili sokhami sāngai. Nali ngazankhami ali nana mira kho, kahāng chi. Chiwui vang kathemabingna, a healthy church lift people instead of crushing them. Phasā kaphā church kaji hiya, nawui church member akhana problem face sāhai atam tharan, nawui church member akhali maikashi samphang atam tharan, ali mayangthathaimana, manamthathaimana, zakshida mikyan, zakshida mayangmihaimana, awui shimkhurna yonhai atam tharan, zakshida yanglaga ali church li marākhangai khangasakwui spirit machitheimana. Kha leishilāk eina deal sāmida welcome sāi. Ithumwui church hiva hospital dei. Manglā kazāda khaleibingna rākhavai apamna jidalei. Kashāngnaobingna kākhavai. Problem khikha makhalei, problem free bingna kākhavai church maningmana. Kazāt kazāhai eina kali vādo, hospital li vādalo, doctor li vādalo, tākam ithumwui church hiya hospital thāna jidalei. Manglā kazāda khaleibingna rākhavaina jidalei. Kha ithumna mikyan kathāda yanghaowa, rākā chieina ava chāmkhamang minda, kathāda church rā jido jidalei chi. Chieina chāmkhamang mipa chi khipākhanala mangahānmithuda chithang hon rākālaga church bye bye sāhai. Leikashiya Vareshi ithumbing, Christian redirect glory to Christ. Anina raimikahai thila mi katongana anili yangra chieina anina khi hāngdo, azing chili pātāshung kaji eina, khisāda inili matakhak eina yangtit jikhala Israel. Pātāno azing chili. Verse 11 to 16 chili. Inili khisāda matakhak eina yang jido, inili kasā kang akhala mazanglākmana, ini pangshap sākathei eina sākahai khikha maningmana, kha Jishu Khristana mikahaiya spiritual authority chi eina kasāna, all glory belongs to Christ. Jishu Khristana khayā katonga khuirāna da Jishu Khristali mihaowa jiko. Otram khangatha hi, kala khamathā sāshok kahai atam tharan, nawui pangshap kathem eina kasā maninglākmana ji, kha Jishu Khristawui lukhamashan eina kasā ji, kasāna ji, kahāng sāda. Varena ithum saikorali somida, ithum katonga hi nganing khangaruma. Kachot atam tharan nganing khangaruma. Azing chi pātāshung kaji eina, pāngmonbing, khorumshim kashinabing, akhavābing, Sadducees bing katongana rālaga verse, ithumna chapter 4, verse 1 to 3 kapā atam tharanli, rālaga anili tukkhuikhavai rāhaowa jidalei. Anina sākahai otsak chiwui vang, raimikahai vang. Achonang Paul eina Silasli kasā thāda, sikazang shanaopa chili raimikahai vang, kashamshokmikahai vang, mibingna anili phātop zangdalei. Horzak, sheikashi eina pharātākahai mipa chili raimikahai vang phātop zangra da rālaga rātukthuihaodalei. Kachot atam tharan. Kha anina nganingruma jiko. Kasak. Mi kachungkhana verse 4 chili, chapter 4, verse 4 chili, kha aniwui tui kashā mi kachungkhana shitsanghaowa. Khipāli, Jishu Khristali, kala shitkasang mi 5000 shikha kashunghaowa. Mi 5000 shikha kashunghaowa, verse 4 chili, chapter 4, verse 4 chili. Sheikashipali rai chieina ani, ana ngoklaga masot kaji kaji thei chieina, kachiwui pangshap eina kharākhala, aniva lairik katamnao maningla fisherman maningla, John eina Peter fisherman maningla, Jishuwui sākhangatha sāsālamo ji ungtheihaowa jida shama. Hangvanaobingna Peter eina Johnwui kaping chi theilaga, verse 4, chapter 4, 13 chili, kala ani lairik makatama mina kaji phaningvālaga matakhak haowa, kha athumna ani Jishuli ngasosālamo kaji athumna ungtheihaowa jida, verse 13 chili, chapter 4, 13 chili. Proholi ngasosāwui pangshap lamo da ungtheihaowa jida. Kasik apamli, snow apamli, penguins, penguins li Tangkhul eina khi hola hila matheithura. Penguins bing hili, penguins bing hi samudrali pamlaga, samudra pheili pamlaga, Thongyāng ungrāda lei, storm ungrāda lei jiakha, akhamang eina mazatlākmana jida, penguin bing hi khok kasāhaowa jida. Stronghold, wall thāda, athum khok kasāla ungninglaga lunggui thāda pamhaowa jida athum. Laga shirei kachuplaga tara china ungkakathang atam tharanli, khipākha makonglui khavai akha eina akha pokshantit ngaroklaga vamshantilaga nganinghaoda penguins bing hi makhaithuimana jida, makongluilākmana jida. Vareshi ithumbing hi kakhanang kachot kharā atam tharan, namang machimra, namang mazathaimara. Ithum khok kasāda penguins thāda nganingngarumra kaji hi kahāng kasā ko. Yang, leikashiya ishi TBC Checkon li kāda khaleibing, Paul eina Silasna pangshap samkaphang thāda, Simon Peter eina Johnnala pangshap chi samphangkhuilaga anili phātopli narao jiko. Phātopli narailaga ara phātopli kasāng narailaga chiwui eina shokkahaiwui thili verse 31 li tāpā chieina hili hānglaga kupsanghaora. Verse 31 li khi sākhala jiakha, anili phātop eina kashokkahaiwui thili seihā sāchangkahai eina athumna kakazip apam chi nganukhaowa. Kala athum saikora Manglā Katharana pemhaida Varewui tui pinglāk eina matui. Athum mi thing mati, thing hap, thing phangā ngarumsanghailaga, ara ani phātop eina shoklaga achonnawui thāda, Paul eina Silasna Lydiawui shimli shokngasāmlaga, khanaowa tui testimony shok kahāng tākhamei eina, anila phātop eina shoklaga, shitkasangabingli shoksamphanga jida verse 31 chili. Laga seihā shoksāruma. Athumwui seihā chi khi do, pingmeikhavai seihā shoksāruma jida. Manglārinli pingmeida, khok kasāmeida, zatvākhavai seihā shoksā jida. Khok kasālaga. Ishi TBC Checkon li, ishi Tangkhul Church, Tangkhul ram katongali, ithumna darkar sāmeikap kaji akha chi khi do, khok kasā, spiritual unity hi darkar sālāk haira da khui. Laga spiritual unity li, ini sākhangarum, ini pamkhangarum, khararchan sākhangarum, nawui kachotli ina khāngkhamathot, iwui kachotli nana khāngkhamathot mazangla, ithumna khokkha masāpailākmana jiko. Chieina nganingrumra, sārumra, miwui kachotla feel sāmira, phaptāmira, nganāmira, namang layālāk eina mokthuimara, ithum akha eina akhawui kachot nganāmingarokra kaji. Arui ngathor, ithumli John eina Simon Peter khararchanna hāngda leida. Vareli seihā sāsa, Vareli pokhuisa. Simon Peter kathā, John kathā, mangmalāklala, khikha makatama, khai kaphānao sāsālala, Varewui spiritual authority va leihaoda, kazāt raimi, pao hāngshok tharan pingkhangaibing, kala mi kachungkhana aniwui tui nganāngailāk eina nganāda mi kachungkha manglāli ngarumsanghao. Kala Manglā Katharana pemhaida paokaphā chi mit mit ngayao thuihaowa majimla. Chikathā mirin chi ringphai sāsa. Varena somi. Amen.